me acuerdo de nada. Pues para mí se acabó, esa es la última parte. Con razón iba a ser 3. Ay, Dios. Ve la yesca por si acaso, papi. La yesca que está cerca, échala para el ladito un poquito. Y ya, vamos. Se va a apagar en breve. Vamos a la próxima. El sapo, una. Esta que Destiny, ya Destiny buscó por el teléfono la canción y la estaba viendo, ¿ok? Destiny, la tiramos, la de las hormigas. ¿Estás ready? Sí. ¿Sí? Ahí vamos, 1, 2, el sapo conmigo. Había un sapo, sapo, sapo que nadaba en el río, río, con su traje verde, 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 se moría de frío, frío, frío. Momentos compartidos, cantemos así. Más rápido, te estoy pisando bien, porque somos amigos, amigos. Y en la vida no hay nada mejor. ¿Qué dice? Que tener un amigo, amigo. Y quererlo con el corazón. Porque desde chiquitos crecimos. Y cuando nos vemos los dos, se nos llena el alma de colores. Que se escuche, porque amigos.